Guys, welcome to my YouTube channel. Halam saga ang tini ang asuk kedema YouTube manja fano ang tini orjaga manja gay ang kaisa gan sana hanai wan sagai tongo apun bagai tapon ang gan naina masengke tabok ang kaisa gan resapmani nirok nuknai taba ang resabai kenarana ang lenggei tang purung na lengda ang kasya ang purung nung nakaksang dawom ang lenggei tang purung nung nalengda ang kaksanya ang purung nung nakaksang dawom ambai subrai nono anana labe desabo ambai subrai nono anana labe desabo aka bai hayong tui ma tui selang rono asik nai thoke senam kakai toneng lem naka bai hayong sima tui selang rono asik nai thoke senam kakai toneng lem ngapung hatai ro bufang wafang rono asunai toke sena kono bo masang dei senam ka osur brainang ang lenggei tang purung wana nakere subrai nono ang maneng nang marok beba soi jorawono rebom wana nakere subrai nono ang maneng nang marok beba soi jorawono rebom na hari nyai khe tok sa tok tui rang no kai to chare kai ton sang bo wana na kere jisu no suri wei tong khem ang lenggei tang purung nung na lengra ang kaksanya ang purung nung nakaksang dawom ambai subrai nono anana labe desabo ambai subrai nono anana labe desabo la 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 hambai please like subscribe and in my YouTube channel please nono hambai thank you.